Mu daamid ja härrad, see on õigupoolest president Abraham Lincolni kiri Triin Ruumetile. Kes kinos käib, sai asjale pihta. Täpselt sõnasõnalt, nii nagu sa mulle saad. See on väga ilus kiri, ma palun vaikust. Kõne, see on pealkiri. Täna ärkasin vara. 10:30 on vara minu jaoks. Unistan mingist filmist ja suvest vaid. Ja sellest, kuidas koos me saunas jõime longeroi. Voodis vedelen üksinda. Mõtlen päevadest. Sa ise kirjutasid, mis ma ära kerdin. Mis ajasid segadusse? Silmad sulen. Hetkeks viib selle kõige juurde tagasi mind tume sinine satiin. Nii. Ja kuna olen ise hetkel adrenaliini üledoosi tulemusena kõnevõime kaotanud, palun ennast esindada minu pikkajalisel lemmikul Igor. See, et me siin seisame ja see, mis oli, see kõik tundub mulle ebarealistlik nagu unenägu. See on meie unenägu, mida me kõik koos nägime. Ma tahan teid kõiki südamest tänada. Täna neid. Te olete asendamatud. See suvi jääb minu soontes igaveseks voolama ja on aluseks kõigile sellele, mis tulevikus ees ootamas on. Varave. Kui ma saaksin, siis ma rebiksin oma südame tükkideks ja annaks igale ühele teist, kes te tükki oma hingest siia jätsite vastu tasuks. Ma tean, et te kõik teate, kui olulised te olete. See oli üks minu elu kõige raskemaid ja samal ajal ka kõige ilusamaid aegu, milles koos veitsime. Ärge siis turva veel peale pange, sest mente siin sellel maatel pole. Vaatame, kas on kuulda saalis, et nõel maha kukub. Kohtume viinapitsi taga. Vara veel. Loodetavasti siis suudan jälle rääkida. Kandepaus. Kandepaus. Veab välja küll. Aitäh teile!